Sermon Terang, ano nangli, oma ik pen ke itum ta, ta biju atum nangkajirpo lo. Si non nangliphan le itum ako, alangli se, kaprek kaprek ase, pen ako arjupon thuna. Choro lo. Aphrangsi neli dak itum kachinghon Panjan ahavar atum an aphan tame neli ahin pen ning aklong pen kardom pajirlo, kardom. Pini neli ladak nangchetong along ke isi kopai keme pule pudet achok. Athe alangli kehai, ilitum asar Lunsepo, alangli ta lapu vangvepin lang, itum ahavar abangke. Amatsi alangliphan tovar nangkejadun, puya system yar mane bang jo, nanglidun suro amat kopai me nangtum along thekthedet sitame mimicry son son ni nangpaklang ponpo. Kechengsi ke Paresh Rawal amimicry pen parjunpo. Paresh Rawal dei. Yare baba re baba, myself Baburao Ganpatrao Apte, bole to Apte. Yare baba re baba, asut bahut thak gaya re baba, Diphu se idhar Panjan aane mein, yare baba itna rasta kharab hai, upar se disco dance karne ka mauka mil gaya re baba. Yare baba re baba, Birta ko meri taraf se happy birthday. Yare baba idhar dekho to. Happy birthday. Puthot dai teman, Shahrukh Khan amimicry pen parjupon dei. Hey, Naina. Kitni baar bola, "I love you, I love you, I love you, Naina." Kuch to reply de de, Naina. Hey, hey, Naina. जब मैं आंखें बंद करता हूँ, तो तुम्हें देखता हूँ। जब मैं आंखें खोलता हूँ, तो तुम्हें देखना चाहता हूँ मेरे। नैना, सिर्फ मार बनने का इधर सो गए तो उन कुत्तों का सहारा लेने थोड़े कटिया। कटिया, कब से तारीख पर तारीख, तारीख पर तारीख, तारीख पर तारीख लगा रखा है। आज तुम इन सब चाहिए, इन सब मिलना चाहिए। इनकलाब जिंदाबाद। Non abangke nang dei. Hrithik Roshan mama la ning do. Koi Mil Gaya along pen ase pen parjupon pute. आइला, जादू। मैं जादू की शक्ति से सब कुछ बदल सकता हूँ माँ। मैं दुनिया को बदल सकता हूँ, लेकिन सब मुझे बातें मुझे के बुला दे माँ। माँ, ये लोग सब लोग बोल रहे हैं माँ। उस दिन तो बॉर्नविटा की जगह में दारू मिला दिया माँ। ये लोग तो बहुत बुरा है माँ। मैं घर आ रहा हूँ माँ। मैं आ रहा हूँ माँ। मैं आ रहा हूँ। Labang mate Hrithik Roshan ase le dei. Tengni thilap lo athe neli ta kachising mek to kevang ta kali der ma. Ako mimicry ta paklang ke ta arji ding hoi lo. Komat ma lo, Shakti Kapoor aphan ning dok ya. Shakti Kapoor hai. Podium pe dei. आओ लॉलिता, मेरे पास आओ, डाक चिका, डाक चिका, आओ लॉलिता। शाम को बंगले में आ जाना, प्रमोशन के बाद उधारी करते हैं। आओ, डाक चिका, नंदू, सबका पंडू। Mate Shakti Kapoor ase bang dei. Ong pen lapu iklo, korte lo, na request do, itum kachinghon nei Karbi Anglong a CM sir amimicry pen nangparjupon tha pu. Lasi thekthedet tame neli nangparjuponpo lapen akaprek atum matha tahai. Alangli mimicry neli paklangpon kelang selet pu tahai. Kali anta. Lapen akau akaprek atum matha tahai pu. Oh, alangli ke alang sir amimicry paklangpon alangli ke lapu. Alangtum abi ba lason lason amonit lo pu tahai. Tame neli kali, alangliphan isi inspire. Alangliphan isi ning dok o. Neli pu politics pu lata pute jada pudam de. Menang antum aning pini kamatha do thai sitame matha dam tamang ne. Lake neli alangli se kacharli kangtung apotsi neli charli thekthedet tame non nangparjuponpo dei. Tatum! Nanglitum aphan neli lamthe pachini lapu helo. Je non kedamtang ke matric asatlang lapen higher secondary asatlang ke-un atum. Laso arlo atum aphan scooty ihum ihum pilo. Itum sopinso atum kelongde, sitame nanglitum ning chepabiri don atum. Nelitum Team Karbi Anglong ahin pen sitame nanglitum aphan sopinso atum aphan non kevangji lang ke hem konglong mate odi pu hem konglong nangtum aphan tame ihum ihum nangpiponji pusi neli vaidak klarsap pen nangtum aphan chinilo don atum. Arai itum kachinghon nai sar CM, sar a-mimicry lo. Cheteng ne thulap lo dei ho. Nana Patekar mama la ning do. Ne, ning dokpik Nana Patekar ke. Dei, nangparju mama dei ho. अच्छा है, बहुत अच्छा है। भगवान का दिया सब कुछ है, दौलत है, शोहरत है, इज्जत है, बस एक प्यारी लड़की चाहिए। बचपन से कलम अली भाई मुझको कहते थे, "इवे साबुन से मुंह धो लेता तो आज का कैटरीना कैफ का मैं शादी कर सकता हूँ, लेकिन क्या करे, शकल ऐसा बना है।" अच्छा। Labang mate, Nana Patekar mimicry dei. Tengne thulap lo ho. Neli kachisi kavede mati neli tengne lap lo lasi.